Kazoza FM. Ni kuri radio Kazoza FM ndabaramukije nongera ndabaye ikaze mu kiganiro Mvura, ikiganiro kiduha akaryo ko kumenya byinshi kubijanye n'amagara yacu. Ubuherutse twaganiriye ku ivumbuka ry'umurindi w'amaraso ariyo hypertension. Uyu munsi rero tuganira ku nkurikizi z'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso aho bishobora kuzana ingwara two kwita AVC. Rero uno musi ndikume kandi ndabibutsa yuko ndikumwe n'abadoktor, ndikume na muganga Brian ndagwaye ikaze. Yego murakoze. Ndikume kandi na muganga Claire namwebwe ndabaha ikaze. Mwaramutse neza. Yego turi mu kiganiro Mvura, murashobora kuza kutwakura canke mukatwandikira kuri 72 23 23 23 canke 62 24 24 24. Muganga Brian Bega tuvuze AVC niki itegwa niki iza ku muntu rimwe? Duhereye ku izina ryacu harimo ijambo igisida. Ni igisida kandi ni ikintu nto kwita ko ari ingwara. Ingwara itera izo niyo iba yaratanguye. AVC ico no kwita uguturika kumuringoti utwara amaraso canke kuziba kumuringoti utwara amaraso ni inkurikizi y'ingwara yindi iba yinyegeje canke kenshi tuba tuzi mugabo itavugwa neza. Muri ivyo vya AVC harimo ubwoko bwinshi nk'ivyo mpejeje kuvuga. Hari igihe umurindi w'amaraso uba uri hejuru gose, ivyo onye twako turabivuga kuvyerekeye ingwara z'umurindi w'amaraso. Hari igihe umurindi uba mwinshi ugatuma uturingoti dutwara amaraso dushobora guturika. Hariho n'ikindi twari twavuze ku bintu vyerekeye ibintu by'ibinure vyiyongereza na Dr Claire twari twavuze ukuntu ivyo binure bishobora kwiyegeranya muri utwo turingoti. Rero hari igihe utwo tuntu turi hagati y'utwo turingoti dushobora kuvako ku turingoti tukaca dutembera mu turingoti tundi. Uko tugenda turatembera hariho mu bwonko uturingoti turiyo hari gusanga atari tuniniya, ugaca usanga aho hantu harazivye. Hariho rero n'iyindi no kwita iraza mugabo ntimara umwanya munini, iraza hanyuma umuntu agasubira uko yarameze. Ego mbega yubiza ku muntu rimwe? Kenshi ibyo dukunze kubona kwa muganga nuko iza iyo umuntu aba yarijajaye ku bintu by'ingwara two kwita z'umwanya munini canke aba yaribagiye ukuntu ategereza kwitwara iyo afise izo ngwara z'umwanya munini. Irashobora kuza iryo rya mbere iyo udakurikiranywe neza, iyo ugiye uribagira kuza urafata imiti umuganga aba yarakwandikiye, ugasanga bisubiye hahandi nyene uragarutse wagize iyindi. Ego ndamwunganiye Dr Brian, nuko mu bushakashatsi bizi yuko ugize ico gisida ca mbere nuko ufise amashance menshi, bonovuga amahigwe mabi menshi yuko n'izindi zikurikira, kuko uturingoti twawe tw'amaraso yo mu bwonko ntituba tumeze neza. Urumva ya mbere irinzi ishika nuko wamaze gushika kuri gwa rugero hashobora kuza n'izindi. Ari utwo tunure duhomoka biba biriyo, utwo tunure tuba turiyo, turashobora kubandanya duhomoka udafashe imiti neza. Aho utwo turingoti tw'amaraso nk'utwo duturika tuba twamaze gutakaza inguvu. Ni ibintu biba biri ngaho birashobora gusubira. Ego none muganga Claire twavuga ngo ni kubera iki muri kino gihe ari nyinshi cyane, byo babiva kuki? Hari abafise amahigwe mabi yo kuyigwara canke hari abagira inyifato zitabereye bigatuma bagwara iyo ngwara? Novuga ko muri ibi bihe yabaye nyinshi kuko ingwara burya zijana n'ibihe.
igihe ubuvuzi bwatangura ubwa mbere haboneka cyane cyane ingwara z'ubwandu. Ubu rero turiko turaja mu gihe c'ingwara zimara umwanya muremure. Muri izo ngwara zimara umwanya muremure ubuherutse twarabivuze, iyo ngwara y'umuvuduko w'amaraso irimo, harimo n'izo ngwara zo kugira ibinure byinshi bikaza konona uturingoti ducamo amaraso, hariho ingwara z'igisukari. Izo ngwara rero zose inkurikizi yazo nkuko yabivuze ko iyi AVC si ingwara ku bwayo, ni inkurikizi y'izo ngwara, kandi si ingwara imwe, urumva ni ingwara nyinshi. Hariho abantu baba bafise rero izo ngwara ari nka zitatu ziri kumwe, ari zibiri canke imwe zivugwa nabi zitakurikirwa. Urumva ko inkurikizi yoyo iraza. Nico gituma ubu tubibona kenshi, kubera ko ingwara iyo nkurikizi ivako zarabaye nyinshi kandi ubu nizo zihari. Kandi no munyifato y'abantu bazigwaye novuga ko benshi batarazakira ko n'ingwara z'umwanya muremure cyane zitwara uburyo bwinshi, harashika bagahagarika gufata imiti kubera imvo canke iriya aho hose, kuko ijya nkurikizi tujya turingoti tw'amaraso twaramaze kuba fragilize. Wavuze ngo twaratakaje inguvu aho hantu haba umubiri ni nk'ibarabara ricako ibintu biremereye. Uko ugenda uraharemera haratakaza izo nguvu kandi ashobora kuzana izo ngorane. Urumva iyo nkurikizi nico gituma yabaye nyinshi, ni ingwara y'ibihe. Nkuko turiko turagenda mu ngwara, uko imyaka igenda tuguma tubona umengo lafa pastor ko batwajije kubera iki tubona amakansere aba menshi. Nazo ni ingwara zibiri ko ibituma izo ngwara ziriho nivyo bihe turiko turabamo ubu. Ni ingwara y'ibihe. Urumva rero kugira ntibigushikire vyiza wamaze kubona izo ngwara canke uri muri ya kategori wa mugwi w'abantu twavuga bafise amahigwe menshi yo kugwara zijya ngwara zitarashika. Mu kuvyirinda wogerageza kugaruka muri gwa rugero rwiza, ugata ibiro, ukagabanya isukari, ugakora ikarashishi, umubiri wawe ukawugarura muri gwa rugezo rutuma haba amagara meza. Wamaze kugwara naho ingwara yawe nuyikurikirane, ufate imiti, uhindure n'ingendo. Kuko nivyo imiti iravura, mugabo imiti ya mbere buriya twovuga dufata ni ibiturya. Umuti wa mbere nivyo dufungura, ni ingendo yacu, n'ingene twigenza. Ntufata umuti gusa uvuga ati ntacu ndi ku muti, reka mbandanye ninywera itabi, mbandanye ninywera inzoga, ninywera isukari nyinshi, ndafata insuline. Oya, ntaco bigufasha. Ingendo yawe niyo ituma wa muti ufata ukora neza. Urumva uri ku muti ufate neza, ntuhagare, kuko deja urazi yuko ugwaye ingwara idakira. Hariho bavuga ngo barasenga, ngo twasenze twakize. Mugabo akibagira yuko nivyo turemera Imana, kandi turemera ko Imana ikomeye. Muga niyo ngabirano y'ukubona ubushakashatsi bwarateye imbere, kubera iki tutibwira ko ari igitangaro c'Imana, ari ingabire Imana yaduhaye. Wogize Imana kugwara ingwara izwi, kuko hariho ingwara ziriko ziraza ubu zitaramenyekana, nk'ikiza ca covid cyaje abantu benshi. Ntiyari bwamenyekane, ubushakashatsi ntibwe bwatore umuti wayo neza. Wowe ufise amahirwe yo kugwara ingwara abashakashatsi bakoreye ko babonye ingene ushobora kuyigwara, kuyifatamo, ugafata n'imiti, ukagaruka ku bigezo vyiza, ugashobora kubaho neza. Nibaza yuko ico kintu vraiment ni ikintu gikomeye, kirakurinda cane kugwara iyo ngwara. Naho rero ayo mahirwe mabi agushikira ukagira AVC, umuntu arashobora gukurikirana ku buryo hataba izindi nziza ziyongera kuri ijya wagwaye. Ivyo bintu birashoboka.
ego none ga muganga Brian twovuga ngo hagati y'abagore canke y'abakenyezi ni bande babangamirwa cane n'iyo ngwara mu gihugu cacu nta bushakashatsi bwerekana ibiharuro vyerekana abo bibangamira kenshi kandi n'ibintu twonahimiriza gose kugira umuntu amenye ukuntu aza aririnda mugabo ivyo umuntu kenshi yakunze kubona duhereye no ku ngwara kenshi bishikira ku bantu b'abagabo abantu dukunze kubona ku bitaro mugabo si ikintu umuntu ashobora gukorera ko kubera atabiharuro dufise bikwiye ego barakunze kuvuga ngo AVC ngo biterwa mu na stress bega ivyo vyo bari ivyo stress ni ikintu stress iraduza bijya binure tuvuga stress iragutuma uba umuntu yicaye stress iratuma umuntu iduza n'umurindi w'amaraso urumva ko ivyo bintu byose bibiri iri mu bintu twavuze yuko bishobora gutera ayo AVC kandi ugize amahirwe mabi rero ukaca ugira iyo stress iri kuri za ngwara urumva hari izo ngwara z'umurindi w'amaraso ushize ko iyo stress igira iduze n'ivyo bintu by'ibinure urumva yuko uburi umuntu afise amahirwe mabi menshi yo gushobora kuyigira ego muganga Claire none twovuga yuko hariho ibimenyetso umuntu yorabira ko yuko ari mu nzira yo gufatwa n'iyo ngwara apart ivyo mwariko muratubwira hari ibimenyetso nyamukuru ibimenyetso mu bisanzwe bigushikiye iyo nkurikizi igushikiye y'ico gisida cyo mu bwonko bigushikiye biza giturumbuka muga naho biza giturumbuka biza ku mubiri ufise novuga uteguye yuko ico gisida gishika ubusanzwe ubizi usanga ari abantu bishika ku muntu agwaye ingwara y'igisukari acishamo agafata umuti ahandi akawureka après amaze nk'amezi 6 agasubira bigaca bimufata ari muri cagihe umuti yabanje akawureka gushika mu mpande co kimwe n'abantu bagwaye umuntu ze ivuduka ry'umurindi w'amaraso babigenza gute wamusanga bishiki ari ikintu gishikiye ku mubiri wari usanzwe ufise ingwara zituma iyo nkurikizi ishika ibimenyetso vyerekana bigushikira giturumbuka hariho n'abaryama mu gatondo bakavyuka basanga yamaze gushika kandi yararyamye mu ijoro nta kintu kimwe yarakora ntiyari muri circulation nta stress yari yiryamiye muga mu gatondo kumva ko twebwe mu gatondo twagiye kumuvyura dusanga amezuku ibimenyetso rero aho vyamaze gushika bishika giturumbuka ni ibimenyetso biza ku mubiri ku bihimba bindi vy'umubiri muga bikaba ari bihimba vy'umubiri bitwagwa n'ico gihimba cababaye co mu mutwe kuko umutwe ni ukoresha umubiri wacu wose kandi buri gihimba c'umutwe c'ubwonko plutôt buri gihimba c'ubwonko kirafise igihimba c'umubiri gikoresha urumva bivanye naho ico gisida cabereye utwo dutsi dutwara amaraso aho twazibiye canke aho twakomerekeye igihimba tugaburira cononekaye ubibona kuri ivyo bihimba bindi vy'umubiri ubwonko bukoresha nico gituma kenshi usanga abari igihimba kimwe c'umubiri kitaba kiriko kirakora vyashitse giturumbuka bwe vyagushikiye giturumbuka ukumva hari igihimba wewe utari ukoresha bikanka kugikoresha ari ukuguru ari ukuboko bigashika no mu maso abandi nibo babibona umunwa ugahindukira ugashaka kuvuga muga bikanka nabo uvugisha bakabibona ko utabasha gusohora amajambo ngo uvuge ayo ivyo nivyo bintu vyiyerekana cyane cyane kubo mu bantu muri kumwe barabibona uhagaze uragwa kuko ntuburi prepare guhagarara ku ruhande rumwe kandi n'ubwonko burahungabana ku buryo woguma
uri muri nk'umuntu asanzwe uhagaze uragwa wicaye urahengamira uca uhengamira ku gihimba kimwe ni ibintu abantu muba muri kumwe muboneka ariko nk'ubu aje kwa muganga duca turaba n'ibindi uca usanga za ngwara ari umurindi w'amaraso urasanga bitameze neza ari ingwara y'igisukari urasanga bitameze neza dukoze ibipimo ugasanga vya binure biri hejuru umva hariho ibimenyetso abantu bo mu kibano nawo muba muri kumwe bwebwe mubona kandi turavye ingene AVC yamenyeshejwe mu kuyihimiriza ivyo bintu barabivuga cyane kuko biba bikenewe ko abantu bari ku mpande yiwe bamenya ati burya siki afise kugira bace bamunyarukana kwa muganga kuko umwanya bishika n'umwanya ashikira kwa muganga abaganga bakamwakira birafasha cyane ingene iyo ngwara novuga ingene izoca yevura n'ingene bamuvura kugira donc ave muri yo eta arimo agaruke mu kigero kimeze neza ego nanega muganga Brian twavuga yuko inkurikizi ingaruka zino AVC ku muntu ari zayo ingaruka ni zinshi iyo warigeze kuba uri umuntu nushira mu cyusumu twamugina ari yikwije atambuka avuga yikorera utuntu twose iyo ni ingaruka ya mbere ni ikintu utabugishoboye gukora urumva biranagutera kuba wumva utagikwiye nk'umuntu ingaruka zindi ni z'ikibano nazo nyene umuntu ntabakibona uwo yarazi uko yaramuzi mugabo ivyo nyene n'ibintu umuntu yoza ararengera gose kuko ni ingwara ni inkurikizi y'ingwara umuntu yoza arashira ku rugezo rutoya agafata umuntu nk'uko asanzwe ameze yego none yoba ikira yobivugwa gute ivyo gukira turavye kuvyo tumaze kuvuga cyose muri kano kanya hariho ujya mugwi wa gatatu w'igisida gicika mu bwonko kwera uturingoti twatobotse canke twazivye ujya mugwi wa gatatu aho biza bigasubira kuba uko vyari bimeze urashobora kugarukana novuga inguvu uko zari zimeze mugabo n'ahandi ushobora kuzigarukana n'igihe wihutiye kwa muganga hariho ico abavuga icongereza bita golden hour no sigura mu kirundi isaha y'inzahabu nzahabu urabona ko zizimvye ni isaha ushobora gufata uwo muntu yagize iyo AVC akagarukana izo nguvu novuga juste capacité sinzi ukuntu gisi juste kugumana ubwo bugwaneza yarasanganye mu mubiri akabugarukana mugabo iyo harenze ico gihe kandi kenshi tuja kwa muganga dutevye naho tuja kwa muganga kenshi ibyo tubona no ku bitaro nuko abantu bahera kuja ahantu badafise n'ibikoresho bikwiye kugira bafashe uwo muntu ntushobora kuhera ku ivuriro ritoya ku muntu afise AVC ngo agiye kuvugwa AVC tutaramenya ubwoko bw'iyo AVC umuntu afise tukira aho nyene muravuze yuko bashobora gutwara umuntu ku bitaro bitoya bataramenya ko ari AVC beka nk'umuntu ari kumwe n'umugwayi
yomenya gute yuko afashwe na AVC canke yoca akora iki muri uwo mwanya kuko ni ibintu bigoye kumenya utari umuganga. Ibyo bintu biri mu bintu twotangura no guhimiriza abantu kandi byinshi na Dr Claire yanabivuze bivanye naho hantu hashikiwe n'ico gisida umuntu aratangura kuvuga ntasohore canke ariko aravuga akavuga ijambo rimwe agasubira irindi haciye nk'umunota canke ukabona ukuboko kwiwe ntikuri kukuranakora canke ukabona araguye just bukwi uko nyene nta na kimwe bivuye ko umuntu muramuhagararanye araguye. Hari ibimenyetso byinshi umuntu atovuga yuko ni ikintu cemeza ko afise AVC mugabo umuntu ashobora kuvyemeza ashitse kwa muganga mugabo nivyo kubwira ati uyu muntu nibaza ko twamutwara kwa muganga. Kandi n'ikintu nonahimiriza abantu benshi nuko ibitaro byinshi bifise ivyo bikoresho byo kwerekana yuko umuntu agize AVC cyangwa atafise byinshi turanabizi ivyo bitaro kenshi tuba tubizi kandi nta na rimwe tugenda turirukanga kugira turabe ivyo bitaro. Nico kintu kiba kibabaje gusa nuko umuntu abonye ivyo bintu byitwa yuko bizanye iyo AVC yo kwirukanga kuri ayo mavuriro agafuma akoresha ico gipimo akaza akavugwa mu maguru masha. Ego muganga Claire, AVC irashobora gutuma nk'umuntu amugara, mbega amugaye yokora iki kugira ngo asubire kumera neza, bigenda gute? Umuntu aramugara nyene kuko igihimba ingingo nyamukuru ibikoresha ico gihimba ntibimeze neza. Urumva ntishobora gutanga itegeko utambuka kuruka ukuboko ngo bikunde. Kandi burya suguta gusa gukoresha ico gihimba n'umuntu aba afise mu bubabare ibintu bita ibinyanya bibabaza ibinyanya bibabaza. Urumva ivyo igikuru bigushikiye mu bisanzwe igikuru nyamukuru suko uba wataye iyo fonction y'ivyo bihimba uko kumugara. Igikuru kiba cihutirwa buriya naho uba wayigize kuri ico gice cy'ubwonko haba hari ibindi ibihimba nyamukuru bituma no mubiri wawe ubaho biba biri menase. Donc ikuru bavuga ati wihutire kwa muganga ni kugira ivyo bihimba byose bibanze kuba gukingirwa uko bikora bigaruke mu rugezo rwiza, hanyuma naho hantu hazivye nico gihimba izo ngingo z'ubwonko zononekaye turabe dushishuze kwa muganga bashishure barabe ati uyu muntu mu masaha nk'atatu canke mu misi ngahe turashobora kumukorera iki kugira ntabandanye. Donc ingingo z'ubwonko ziriko zirababara ntizibandanye ziyagura kandi ziko zirababara bagabanye nazo zibashe gukira n'ingoga. Ivyo nivyo byo byihutirwa. Sino ingingo z'umutwe ubwonko bw'umuntu ni gitangaza. Ingingo hariho ingingo zishobora zadangingo zababaye, hariho izindi ngingo ziba zikomeye zishobora guca zizisubirira muri uwo mwanya zitaba ziriko zirakora. Cyo gituma kenshi abantu bagize AVC babakorera ikintu citwa sinzi ngene no cita mu Kirundi kinesiotherapy. Hari aba bariko baragerageza novuga kugarukana gustimula gukosora gustimula kugira ibi ingingo z'ubwonko zimwe zikomeye zishobora gusubirira zimwe zigwaye zitariko zirakora zishobore kubikora. Nico gituma umuntu ababwira ati mugaruke kenshi kuko ni uca wamiza ko kugira izo ngingo uzitegeke buke buke zirarekupera umwanya yuko nazazindi zahora zikora ziba ziriko zirakira zirarekupera buke buke kwa kundi zikoresha ibindi bihimba by'umubiri. Cyo gituma ushobora gusanga hariho abantu bagira AVC by'ukuri akamugara
muga umuravye haheze nk'umwaka ugasanga nivyo ntakora ntafise za nguvu nk'izo yahorana kera mugabo ibi bintu vya misi yose akaba vyikorera akaba yitambukira ukuboko kwiwe aramukanya abantu akoresha iki ashobora no kwandika buke buke hariho amafonction ari novuga ari complexe atoroshe kugarura ego mugurumva birakunda ndabibutsa yuko turi mu kiganiro Mvura kiduha akaryo ko kumenya vyinshi ku magara y'abantu ariko imbere yuko turangiza mbega muhanura iki abariko baratwumviriza canke abatwumvirije inyifato bogira kugira ngo birinde iyo AVC canke ico bokora muri rusangi. Aha ngira ngaruke ku kintu Dr Claire kenshi tubona mu kazi ka misi yose tubivuge tutariye umuntu abantu barahendwa kandi birababaje iyo wiyumviriye umuntu agira akoreshe amahera tuzi ukuntu abangana kugira azogirishe igipimo cyo kuraba ko ubwonko bwababaye akoreshe ivyo Dr Claire avuze bya kinesiterapi kubera yabeshe n'umuntu amubwira ngo amuhaye umuti uvura ibintu ijana n'amajana akaca agenda akijajara ngaho one agahagarika umuti bigahera adushikiriye ntatambuka umuryango uri kuriyumvira ukuntu ugira utangure kubana nawe ikibano kishiremwo urazi abarundi ukuntu tumeze turabantu ducishana mwijisha ubugira utangure urugendo rutaryoshe kandi warushoboye kwikingira umuntu ufise ingwara twita ushobora kugwara igihe kinini ukwivuza ibinini kenshi hariho naho bitangwa n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu hariho n'amaprograme batanguye yo gushobora gutanga imiti nibivuza hakiri kare amazi atararenga inkombe hanyuma nobwira n'abantu yuko AVC irica ego murumvise byinshi twari kumwe n'abaganga babiri muganga Claire na muganga Brian ndabashimiye cyane turashimiye nize yuko namwe mwahakuye byinshi cyane mwumvise impanuro abaganga bahereje ko ndabashimire rero mwebwe mwese mwari muduteza abiri Lorita Flavia Chitegetse njira ko ndabashikiriza kino kiganiro arico mukeneye kutubaza mutwandikire kuri 72 23 23 23 naho ubutaha.